Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا la page 52, l'orthographe, l'accord du verbe avec le sujet. ممكن نقول l'accord du verbe avec le sujet يعني أن الفعل كيتبع le sujet. إلا كان le sujet يعني كيتبعوا فاش في le genre et le nombre. يعني في النوع واش مذكر ولا مؤنث وكذلك في le nombre يعني واش singulier ولا pluriel. واخا غتفهموا هادشي مزيان تبعوا معايا. Souligne le verbe et entoure le groupe sujet. Une jeune écolière marocaine lit un texte en français sur l'amitié. واحد شابة كتقرا مغربية كتقرا ان تكست واحد نص بالفرنسي sur l'amitié على الصداقة. فين هو الفعل هنا؟ دونك اون جون ايكوليير ماروكان شنو كدير؟ لي دونك هذا هو الفعل غنسطر عليه et entoure le groupe sujet وكل ما سبق le verbe راه هو le groupe sujet. صافي دابا j'observe et je découvre. نقراو هاد لو تكست. L'association IFLAN accueille l'équipe française du mouvement Copains du Monde. Les enfants sont plongés dans le quotidien de leurs camarades grâce au rituel du thé. Après 7 heures du bus, ils arrivent dans le douar de Tiriguit. Là, on assiste à la distribution des fournitures scolaires. Fouzia et Séverine présentent des dessins. Les petits Français ont passé une semaine au Maroc. Ont-ils aimé leur séjour? D'après, donc هاد النص كيهضر على l'association IFLAN اللي استقبلت لي واحد المجموعه ديال الناس ايكيب فرنسيز جاي من فرنسا متفقين وباللي شنو داروا باللي قضاو 7 سوايع في الطريق في البوس عاد وصلوا وباللي من وصلوا فرقوا شنو دي فورنيتور سكولير للتلامذ باش يعاونوا التلامذ. Donc je manipule et je réfléchis, lis le texte, souligne tous les verbes et entoure les sujets de chaque verbe. Donc l'association IFLAN accueille. Donc هذا هو le verbe. Je vais le souligner. وفين هو le sujet? هو l'association IFLAN. L'équipe française du mouvement Copains du Monde. Les enfants sont plongés. فين هو le verbe? Sont plongés. Ou le sujet? Les enfants. Le sujet qui يكون غالبا قبل من الفعل. Voilà, au rituel, après 7 heures du bus, il arrive. Arrive هو الفعل و il هو le sujet. Là, on assiste à la distribution des fournitures scolaires. Donc, on هو le sujet ou assiste هو le verbe. Fouzia et Séverine présentent. Donc, présente, c'est un verbe. Et puis, Fouzia et Séverine, c'est le sujet. OK? Les petits Français ont passé. Donc, ont passé, c'est le verbe. Les petits Français, c'est le sujet. Ont-ils aimé leur séjour? Donc, ont aimé, هو le verbe. Ou il, هو le sujet. حيت هذا سؤال. Voilà. Réécris la phrase en remplaçant ce qui est souligné par des représentants de l'association IFLAN. دابا هنا كانت l'association IFLAN. هادشي اللي كاين هنا مسطر خاصني نعوضو بهاد دي représentants. OK. Donc غادي نكتب نبدا majuscule pardon des représentants de l'association IFLAN. أنا نشرح لكم الفرق. هنا كانت l'association IFLAN الجمعية ديال IFLAN مفرد. هنا ولا les représentants
يعني الممثلون ديال هذا الجمع، يعني ممكن ندير على الممثلون بزاف الناس. اذا هنا لا كانت اكاي عادي، متفقين؟ دابا راه غتولي فحال راها مصرفه مع ايل او بلوريال باردون، غتولي فحال مصرفه مع مع ايل او بلوريال. يعني شنو غيطرا لا تيرمينيزون ديالها غادي تبدل، دونك غتولي avec ENT à la fin. ونكمل لا سويت عادي. استقبلوا l'équipe française. Point. Que remarques-tu? Que le verbe s'est changé. الفعل مالو تبدل. ولا la terminaison du verbe s'est changé. تبدلات. Ou quel est le sujet du verbe présente? Que remarques-tu? فين هو لو سوجي ديالو؟ هو فوزية et سيفرين. Et que remarques-tu? شنو كتلاحظ؟ je remarque qu'il est composé de deux mots. بلي راه مكون من جوج الكلمات. غنكتبها هنا. Il est composé de deux mots. من جوج الكلمات. Où se trouve le sujet du verbe de la dernière phrase? آخر جملة في كاين le sujet. كاين au milieu. كاين في الوسط. Donne une réponse à cette phrase. اعطيني جواب على هذا السؤال. Ont-ils aimé leur séjour? باش غنجاوب غادي نقول oui, ils ont aimé leur séjour. هنا جاوبت. واش عجبهم الجلوس ديالهم اللي جلسوا هنايا؟ عجبهم. Où se trouve le sujet? دابا في كاين le sujet. كاين avant le verbe. متفقين؟ في كاين avant le verbe. Mais le sujet de la phrase suivante au pluriel. دابا le sujet اللي هو l'accompagnatrice المرافقة خاصني نديرو فاش au pluriel. متفقين؟ فاش خاصني نديرو au pluriel. دونك عوض l'accompagnatrice غادي نرجعها les accompagnatrices. اس à la fin. عوض encourage كتسالي ب او غتولي كتسالي ب او ان تي، حيت دابا ولاو بزاف ماشي وحده. دونك encourage ان تي à la fin les enfants الاطفال. شنو كنلاحظوا هنايا؟ بلي لو سوجي الا كان سينغولير لو فيرب حتى هو كيكون مصرف على حساب لو سوجي، وإلا كان بلوريال لو فيرب حتى هو كيتبعو. دونك هنا هذا هو ما كنسميوه بلاكور دو فيرب افيك لو سوجي، يعني لو فيرب دائما كيتبع لو سوجي ديالو. الا كان لو سوجي سينغولير كيكون لو فيرب سينغولير، كان لو سوجي بلوريال كيكون حتى هو مصرف على حساب داك لو سوجي. سي كلير؟ دونك كوم ريزومي لا ريغل ديالنا لو فيرب s'accorde avec son le verbe qui t'accorda مع من avec son sujet مع السوجي ديالو. متفقين؟ sujet au singulier donc le verbe غادي يكون حتى هو au singulier. L'enfant fait attention.
il شنو غادي يكون معاه حتى هي il fait attention حيتاش il راها singulier. اما الا كان sujet au pluriel donc à ce moment là le verbe حتى هو غيكون au pluriel. les enfants doivent écouter il ولا elle حتى هي غتكون elles doivent écouter حيتاش راها pluriel. plusieurs sujets au singulier إلا كان عندي بزاف ديال لي سوجي au singulier le verbe كيكون فاش au pluriel. انا نشرح كيفاش. بحال مثلا الا قلت لكم la maman et le papa la maman singulier و le papa راه تا هو singulier كي راه تجمعوا بجوج. اذا الفعل واش يكون singulier لا لو فعل كيهضر عليهم بجوج اذا الفعل يكون في البلوريال. هذه هي معنيت plusieurs sujets au singulier بزاف ديال لي سوجي في singulier le verbe ديالهم غيكون au pluriel. exemple l'auteur et l'illustratrice l'auteur هو l'auteur الكاتب و l'illustratrice مالهم travail راها pluriel في حين ان هذا وهذا بجوج singulier ولكن من تجمعوا ليه بجوج يعني راهم جوج كتر من واحد ما بقاوش singulier. travail كيخدموا ensemble sur cet ouvrage كيخدموا بجوجهم على هاد l'ouvrage c'est clair. donc voilà on a terminé la vidéo ديال اليوم. نتمنى تكون عجباتكم. الا عجباتكم ما تنساوش تخليو لايك تابوناو في لاشين. نشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.